Engka aga-aga, Pak, Allah tidak ridhoi, tapi dia izinkan. Pada ko idi ulenjo contoh, kana tangelo makkuliah ku Juppandang. Pak, meka lo Juppandang makkuliah, kada aja na mulo. Nasaba meka lo, kada aja na. Ah, meka lo, kada iko muni pada. Maka di kukuran maka iko muni pada. Jokkako, tapi saya tidak meridhoi. Boleh ko lalo, tapi nakenna musibah, maka memang. Kan begitu. Makanya orang yang mati bunuh diri itu tidak selamat. Allah izinkan, tapi Allah tidak ridhoi. Kan makko itu. Mega to nasaba, wah, natakdir Puang Allah Ta'ala mana munyero. Namu alena Puang itu takdirkan. Tidak. Allah memang takdirkan karena kau usahakan. Tapi dia takdirkan dengan izinnya, tapi dia tidak takdirkan dengan ridha. Mesti tapahami. Jadi engka tu aga-aga iya masei, engka to de, tapi napalabeng koni. Boto inapakanna nasawe dalle pole Puangnge. Dalle pole Puangnge. Diizinkan, tapi Allah tidak ridho. Iyanatu nangka makkeda maraji berkah. Barakka isappa. Nengka iya sama barakka maraji, de nasaba de niukkuru. Engka tau patattingka bolana, engka to tau makkontara'na ko bolana tauwe. Iya mato. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ma'asyiral muslimin, ikhwan fillah, hadirin wal hadirat, seluruh tamu undangan, wabil khusus para alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, para pejabat pemerintah, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh hadirin yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pakai bahasa Bugis atau bahasa Indonesia? Alhamdulillah, ri lalenna iya wenniewe, engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala, nasaba dua aga-aga massamaya punnai. Yang pertama, kita mendapatkan hidayah dan taufik. Yang kedua, Allah telah memberikan maunah. Jadi, sitongenna, dena iya manenna tauwe engkae hadere ri lalenna iya onrongnge, sitongenna bisa mengambil berkah dari ilmu pengetahuan. Sebab iyatu paddissengengnge dena iya manenna wedding lette barakka'na. Tapi yang jelasna, iya ko to tudang okko tengngana tau mappigau'e deceng, engkani malaeka'e millau doangeng maneng iyatu tauwe. Sehingga namo matinromi tauwe, narekko mui to, ko mui tengngana tau pengajiangnge, maka dia dapat pahala. Makanya ko maccarama ka nangka tau matinro, de namarigaga. Iya. Nasaba kan malaeka'e makkeda, "Eh, Puang, engkaro atammu de natuntu paddisseng, matinromi. Dia tidak ikut berzikir." Tapi aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Saya merahmat, lau masewi." Nasaba matinroi okko tengngana tau lau masewi. Iyanatu ampai, iya ko sibawai tau madecengnge, itu sitongenna pammase loppo na iyatu. Orang yang datang ke masjid ingin belajar agama, melo tambai paddissengenna, barakka iyatu. Nappa nitu ko ku lalenna lino, degaga jama-jama, degaga dosana kecuali tinro. Yako massempajang te wedding mopa madosa. Massikkiri te wedding madosa, mangaji te wedding madosa, narekko salai bacana. Tapi yako matinro te degaga dosana. Padahal tenang nama-nama salah tau matinro. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita, tinrona tau mappuasa ibadah. Nasaba iyako de natinro weddingngi madosa. Tapi tania haddese, pa iyako ara'i poda makkeda tinrona tau mappuasa ibadah, macaini. Kan begitu, karena tidak ada dalil yang dipakai. Tapi ulama kita mengatakan memang, apa jama-jamammu ki lalenna lino degaga dosana, tinromi. Apa iya niko matinro i tau de napikkiri salah, de to nakapau-pau makaleleang. Kan begitu. Jadi makanya pada malam hari ini sebenarnya ini tabligh akbar, de to gaga tema khusus, tapi engka ada temana. Marajut. Marajut ukhuwah. Yasengnge marajut, Pak, anu marota melo ipakketta. Anu massara melo ipassiddi. Anu siabela melo ipasijawekang. Anu malemma melo ipateddaki. Itu sebenarnya marajut. Iya kongka aga-aga kamakie. Iya tu wajujue ko melo iteppang, mau ditambal, mesti engka malemma, engka matedde. Iya ko malemma maneng, de nacocok iteppang. Jadi matedde i jarungnge, malemma i pittae, nappa wedding iteppa wajujue. Untuk merajut sesuatu harus seperti itu. Jadi makkometi itu. Jadi makanya agama begitu. Kalau ukhuwah sebenarnya begini. Ada yang memahami ukhuwah Islamiyah, persaudaraan sama sesama muslim. Itu tidak tepat. Ya, ukhuwah Islamiyah itu bersaudara dengan Islami. Apa iya ko persaudaraan sesama muslim, engka sakatna tu, Muhammadiyah, Muhammadiyah, NU, NU, Al-Irsyad, Al-Irsyad, Wahda, Wahda. Ko persaudaraan sesama Islam, pada-pada misalnya, tapi tidak sigaru. Tapi iya ko bersaudara yang Islami, tidak ada jarak. Naiya mega makkokkoe, mammula ni muncul itu, de namelo mangkalinga carana ko tania anggotana. Mammula ni engka. Tapi de to pagaga ko. Iya, insya Allah. Kemudian, saya sebenarnya tidak dikasih tema khusus, tapi makie. Iya macawe, iya lami makkokkoe, paling dekat adalah kurban. Yang kedua, kehidupan sehari-hari, iyaro atutu masue-sue, Pak, degaga pakkasiwiang kaminang marepa ijama, sangadinna sempajang. Tapi iya sempajangnge, engka nappattarekakan tau panritae riolo, dan banyak yang menyalahkan. Tapi saya tidak salahkan. Engka tu naseng makkeda engka iyaseng sempajang teppettu. Biasa ki mangkalinga to? Jenne telluka siba sempajang teppettu. Sebenarnya itu sempajang teppettue engka dalelena. Itu hadis Nabi. Iya ko kittana melo tita, Imamul Ghazali membahas tentang masalah niat itu di satu bab dalam kitabnya Ihya Ulumuddin. Makanya, iyaro yasengnge sempajang teppettu makkui, de nakkeda de nassempajang. Iya ko to pura massempajang loro bara'na atau mattangangi massempajang loro, okko suju paccappurenna sempajang loroe, taniakeng memenni melo jamai sempajang assarae. Tapahangi? Jaji, taniakeng memenni, tapangolo memenni ko Puang Allah Ta'ala, tapalampeni sungekku, talengnga teppa, meloka massempajang assara. Iya ko mateki pallawangenna loroe assarae, matekkui sempajang. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Ummatku itu beruntung. Saro loppoi ummakku, Nasaba dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Naiya ko agamata, iya ko iniakangngi agaga ciddi deceng, na depa nijama, makkeappalanni. Tercatat. Tapi iya ko to mate, jalan matteru appalanna. Nasaba purani iniakang, tapi Puang Allah Ta'ala takdirkangngi meninggal. Iyanatu ampai orang itu kekal di dalam surga. Nasaba iyaro, apa iya ko pahalanani melo ibalas, de nametta. Palingan 60 tahun hidup. Engka tau tu 100 taung tu umuruna, tapi iya ko tania alena cau tu, pangonrona cau monrong. Kan begitu. Yang paling produktif itulah 50, 60 tahun. Ya, ko 60-na taung umur, naik kali 10, kan palingan 600. Pasti terbatas ko suruga. Magi na de na terbatas ko suruga? Nasaba semua ibadah itu mestinya dilanjutkan dengan niat. Mappassu sakka ki iya taungnge, taniakangngi makkeda mamminasaka ko mappassu sakka to tau pemeng. Iya ko mateki na de tasampa mappassu sakka, itu sudah dicatat mengeluarkan zakat selamanya. Kamakiro, sujud paccappureng okko ilalenna sempajang tarawewe pada taroi terakhir, sujud terakhir, pappalampe sunga. Nasaba illau memengngi mattarawe pada Ramadan berikutnya di malam pertama. Jadi iya ko mateki, lettu'ni appalatta. Iyanaro yaseng sempajang teppettu. Nasaba iya ko mate koro pallawangenna kan mene mannuji lo massempajang to. Na iya ko engka tau jokka lokko decengnge, natakko mate tau salama. Nakang iya ridi ko pura massempajang ka makkeda meka massempajang matu. Pura iniakanni meka lo massempajang, mitajengngi wettue. Iyanatu tau mallalo lokko decengnge asenna. Dan ketika dia meninggal, itu dihukumi meninggal menuju kepada kebaikan. Iyanatu nakkeda tau panrita mate santangi. Ini penting. Cuma mega tau mattareka de napahami. Agama itu mestinya disederhanakan. Aja na marejji ladde bete pahami cede-cede neraka, cede-cede neraka. Saya kemarin itu sempat kaget, 50 kesalahan dalam sholat. Wih, massempajang ni tadi 50 salah. Jadi iya ko tau ponco paham, makkeda bang ni kepada apa ini jama? Begitu. Ko guru tak kali Sidenreng sederhana. Makkeda bani yang penting mujamena. Passukkumui batemu sesuai kemampuan. Iya Puang Allah Ta'ala de nahisab piatanna ko de nasesuai kemampuan. De nalengi bapak ko de nulle pawa. Makkeda gurutta kali Sidenreng ko engka tau makkeda-makkeda ro tumba lalinrong de ka lolo makkodai makkeda tania kapi palolo makkeda ballang. Iya. Kan begitu. Nappa makkeda gurutta, timbang makkapaena tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itaja, ko de mujama de itaja. Iya nengka kepala desa de nakkibua laporan tetap ditikeng. Iya ko engka laporan na masalah-salah, tapi paressa. Kan begitu. Iya na de mujama sempajang manessa malampu pajjalona malaikat kalau turun romo itu. Iya ko engka mujama ke paressa. Kan begitu. Sederhananya itu yang penting dilakukan. Makanya ulama berkata itu sempajangi kan nilainya siddi. Puasa nolo, haji nolo, sakka nolo, baca Quran nolo, passidekka nolo. Nolo maneng itu. Iya nane mo sempajang, mappasusakka, mo massikiri, mo mangaji, mo massidekka, mo nolo, tambah nolo, tambah nolo. Namo sisebbu ko nolo dipasitambah tetai nolo. Kan makkiro. Jadi sempajangnge itu nengka nilaina siddi. Iya ko massempajang ko mappasusakka berarti siddi tambah nolo 10. Iya ko mappuasa ki tambai sinolo 100. Iya ko mangaji ki tambai sinolo 1000. Jadi iya pa nengka nilaina iya lao monri ko mujamai. Iyanatu nakkeda Nabitta yang membedakan Islam dengan non muslim hanya sholat. Goncinna sininna decengnge sempajang. Magi nasaba de'ga nilaina iya lao monri. Na iya nitu pabbukkana nengka nilaina iya tu sakkae puasae gaga ko de massempajang. Iya na de tassempajang, nolong maneng tu lao monri. Makkeda waseng engka hadesena te passalama, cocok ni. Ka makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah. Kemana saja satu. Na nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungengngi istana ki lalenna suruga. Kan jelas to? De nakkeda Nabitta tama suruga. Makanya ko engka tau magala massumbang na de nassempajang, engka bolana de natama. Kan begitu. Kan makkedani hadese e, naibangunga bola. Iya kibuara bola ki lalenna suruga. De nakkeda Nabitta ipatamai. Tu mungkin makkeda ipatamai, selesai urusan. Mo de tassempajang ko massumbang moi. Tapi iya ko massempajangki na de tassumbang, tamasiki, nappa isappa onrong. Makanya tu panitia masigi e macca, iyana pura mabbere selleng, napajokkai cellengangnge. Itu supaya engka bolata matu. Kan begitu? Sebenarnya itu sudah include, Pak. Cuma kadang, ayo mungkin na mega. Itu orang kena Puang Allah Ta'ala siki pajuta mabbere, makkeda memang pernah masjid, namo cidi batu cala tapasang mo kutung katona. Allimanni samme sisa ko tu nappa takira ko masiri, kilo bani maddewo ko toko, makanya ko maggara samme ko koro bawe lo koro yongko ko kada ya masumma. Selesai. Iya ko samme ka manessa maddekke, iya ko di ipatamai narapa panitia nallengi te kota ka 40 nessona nacappu. Walaupun engka tau panrita makkeda ko pura dimuniakan, tetap berjalan selamanya. Makkiro. Di agama itu sebenarnya sederhana, Pak. Bahkan ko bukai hadis saya, mana dikata makan, na makanya napa tentang surga? Na makanya Nabi tidak. Siapa yang membaca Allahumma ajirni minan nar salasa marrat, akkatellu. De nakkeda ko pura massempajang, makkeda niga baca akkatellu Allahumma ajirni minan nar, naraka tutui pintunna supaya iya tu tauwe de natama. Kenri melo lalo ko tatutui pintunna, na dega jendelana naraka. Ini makanya to panrita tutui pintunna naraka, iyana dibaca, "Allahumma ajirni minan nar." Makanya ko pura massempajang, tega iyaro napake. Astagfirullahalazim, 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 makatellu. Napa la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Engka baca kepitu, engka baca ke-10. Kemudian Allahumma ajirni, ko imam ni makkeda Allahumma ajirna, apa baca imam makmum. Magi nakatellu, tatutu pintunna naraka. Tapi magi naka baca kepitu, Ustaz? Hadis mato. Nabitta mato makkeda, nigi-nigi baca kepitu ko rewengngi, kepitu ko subui, iya ko nabaca kepitu ko rewengngi Allahumma ajirni minan nar, namate antara iyatu mangaribi lettu subuh, ijamingi sa suruga. Iya ko pura massempajang subuh nabaca namate antara subuh lettu mangaribi, ijamingi sa suruga. Kenri melo mate ko de nokkoro. Onrongnge mate padduangngi, ko de na pura mangaribi lettu subuh, pura subuh lettu mangaribi. Engka ko onrong tonri mate lainna. Maka itu gampang, magampang ladde. Cuma mega mita na pura mabbere selleng lupa ni massu. Nasaba de na gaga ko pura massempajang te cocok ni, ya pura na mabbere selleng, cappui sempajangnge. Tapi engka aga-aga wedding mubaca musalama. Magi istighfar te katellu, maka magi te istighfar, na pura ki massempajang. Mestinya ko deceng pura pigau, maka ki alhamdulillah. Matu maka astagfirullah katellu. Nasaba iya tu tau massempajang tau madosa. Tongengi sempajangnge pallegga dosa, tapi iya massempajang madosa ko. Magai nomoro siddi, degaga tau sukku bacana. Yang kedua, degaga tau sukku paringerranna. Yang ketiga, degaga tau sukku gerakanna. Gerakan yang tidak sempurna, paringerrang de nasukku, baca de nasukku, itulah tiga dosa sehingga kita istighfar tiga kali untuk diampuni tiga kesalahan itu. Coba koni itu, Pak. Jadi, pura ki mabbere selleng tabaca ni, astagfirullahaladzim. Engka makkeda, "Kalau astagfirullah," de na marigaga. Yasengngi astagfirullah, istaghfara. Istaghfara itu menutup. De napataddengi dosa, natutup. Ya ko engka aga-aga macarepa di tongko, tak dega. Demi napita, engka moi laleng. Pada ko maroki ki ko kertas e, nangka salah, malaki tipex, nappai tipex. Engka moi yaroki, de nataddeng, demi napita nasaba itutui warna putih. Iyana riaseng istaghfara, menutup. Iya ko makkedai al-afuwu, Laisussu. Iyanatu ampai ko ramalangi baca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anni." Nasaba ramalangi massussu dosa, de nattutu dosa. Nah, okko sempajangnge kan baca to, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Kan makkiro. Makanya itu sempajangnge massussu dosa, Pak. Tapi iyaro sempajangnge aja talai tujuan. Tasala gitu. Jadi iyatu sempajangnge ala, makanya makkedaki iyaro sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala lokko atanna untuk sipabbicara langsung sibawa Puanna. Makanya Nabitta ko engka gaga naoloi namasessa, massempajangngi. Nasaba degaga doang langsung tembus lokko arasa kecuali sempajang. Degaga? Kan begitu. Makanya, iyatu sempajangnge, Pak, kan alat. Pada otoe, alat. Tujuanna aga? Meki lo Juppandang. Aja kamma mangotoki makkeda selesai urusan. Depa, lalenni iyatu mola lokkoro. Makkeda mani na dulu itu milodong. Kan begini, doa musafir kan ada. Doa untuk hajat ada, doa taubat ada. Tapi magi na tiasa sempajang tobat. Magi na tiasa sempajang sunat musafir. Nah, mestinya doa sudah cukup, toh? Mana kesempajang? Iya, Pak, doang ini lawai. Iya sempajangnge, jaji iyaro Puang Allah Ta'ala depa gaga napaturu sebelum mattarima sempajang Nabitta, wedding ipake sipabbicara langsung sibawa Puangnge, tuli pake mopa perantara malaeka. Nah, sempajang itu ampai yolli siseng Nabitta menre, iyanatu ampai makkeda iyaro sempajangnge de metto napake perantara. Laijempu yokko malaekae, tania malaeka yonroi mangillau, Puangnge memang to langsung. Iyanatu napake Nabi Ibrahim. Melo laitunu, de nakkeda Nabi Ibrahim, "Paddengngi api, Puang." De to nakkeda, "Papole angingnge, Puang." De to nakkeda, "Pabosini." Yoko kapang idi pake manenni pakeang iya, ipakeni uleng bessie, yalani simae, meloki haitunu. Iya Nabi Ibrahim de. Ah, malaekae na malasa ulu, engka lokko Ibrahim. Muisseng moga je alemu melo itunu. Naseng wisseng sa. Nengka maneng iyatu tauwe naseng mappasipulung ngaji, pannuni lapangengnge. Namallua-luani aropi, engkani gaga melo ipake maddeppereng attama. Apa yappettakengni Nabi Ibrahim natama, padani maddeppe tau. Makkeda malaeka, "He, meku itunu." Makkeda Nabi Ibrahim, "Wisseng sa kada meka itunu." Naseng made muamillau doppa de. Makkedai Nabi Ibrahim, "Kenro?" Naseng, "Okko Puammu, illau moi, illau mellau paramisi ma okko iko." Makkedai Ibrahim, "Yang penting illau ko Puang Allah Ta'ala, kada alengngi laleng iya malaikamu he. Naiya nanautusu Puang Allah Ta'ala matoro iya angingnge sibawa apie. Iya ko millau mokko, lau paturungngi uwae bosie, lau paturungngi angingnge, lau paluttu maneng iyaro ajuero sibawa apiero padde na bosi." Makkedai Nabi Ibrahim, "Kenro melo millau?" Naseng, "Okko Puangnge." Naseng, "Aja nana iko upake ko komuiro, namu iya missettui ko iyatu." Dena napake malaika. Aga nabaca Nabi Ibrahim? Na dena nanre api. 40 essona ko api, aga nabaca? Hah? Tania. Puang Allah Ta'ala mi pau iyaro. Tania. Makkedai Nabi Ibrahim, "Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Oh, atakku iya pe narennuangeng." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh, api, acekke." Qulna ya naru kuni bardan, cekke mappassalama. Apie mapella, aganna mapella? Sipa'na. Tapi iya ko nalekkai Puang Allah Ta'ala sipa'na, de nattunu. Kan makkiro. Pisoe, wettunna melo nagere ana'na nakkarobangngi Ismail. Wettunna Ismail yakkarobang. Bayangkanni, Pak, nagere ana'na de nanre piso. Nabbettangngi iyaro pisoe okko batue, pue batue. Eto, pue dua, matareng. Tapi nagerei anakna de nanrei, pekko carana. Nasaba sipa'na pisoe makkire, iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nakkanre. Tapahang to? Nah, tapi de no bahas si mali waloko matareka ki matu kebalik dunia. Dan kami ro bahas. Iyamitu napake tau panrita, racungnge sipa'na mi maddacung. Iyako nacabui Puang Allah Ta'ala sipa'na racungnge, de nakasoka. Jaji makkeda tau panrita, aja mumasela mokko mahlue, olokolo aja mumitaui, agaga makkasolangnge aja mitaui, apa iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na, de tu nakasolang. Kega naipake ero nalegga. Kan kana donnona Nabi Ibrahim, sitongenna itu tawakkal. Aggossewaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Cuma iya maggossewae, Pak, maraji-raji to. Jadi, ko to melo istilahnya tawakal. Kega biasa tawakal, Pak Ustaz? Berserah diri. Apa iya ku makkedaki yasengnge tawakal, idi mani bawa Puang, tawakal gero. Idi mani bawa Puang. Tau passerah. To? Pura maggalung nanre balawo naseng idi mani Puang. Nah, itu makkoro. Engka aga-aga naurusu na de na selesai, idi mani Puang. Makkie. Iyaro ko agamata engka yaseng izin, ada ridho, kemudian ada ketentuan. Engka aga-aga, Pak, Allah tidak ridhoi, tapi Dia izinkan. Pada ko idi, boleh contoh. Karena tanggal makkuliah ku Juppandang. Pak, meka lao Juppandang makkuliah, kada aja na mulo. Nasa meka lao, kada aja na. Ah, meka lao, kada iko mani pale. Maka di kukuran maka iko mani pale. Jokkako, tapi saya tidak meridhoi. Boleh ko lalo. Tapi nakenna musibah, makkeda memang. Kan begitu. Makanya orang yang mati bunuh diri itu tidak selamat. Allah izinkan, tapi Allah tidak ridhoi. Kan makko itu. Mega tu nasa, wah, natakdir Puang Allah Ta'ala mana punya ro? Namu alena Puang itu takdirkan. Tidak. Allah memang takdirkan karena kau usahakan. Tapi Dia takdirkan dengan izinnya, tapi Dia tidak takdirkan dengan ridha. Mesti tapahami. Jadi engka tu aga-aga iya masei, engka to de, tapi napalaba ponni. Boto ina pakenna naseng we dalle, pole Puangnge. Dalle pole Puangnge. Diizinkan, tapi Allah tidak ridho. Iyanatu nangka makkeda maraji berkah. Barakka isappa. Naiya riaseng barakka maraji, de nasaba de niukkuru. Engka tau patattingka bolana, engka to tau makkontrak ko bolana tauwe. Iya mato kamarana, iya mato ruang tamunna, iya mato nonro istirahat, ko maneng ro monro. Kira-kira kega ko mabbarakka? Tau makkontarae atau punnai bola patattingka? Hah? Punnai bola? Tania. Pak, mega tau patattingka bolana, de namatanna monroi. De namatinrona. Coki lupa, naseng tau lallungi. Begitu. Jadi, iya tu pabberena Puang Allah Ta'ala, awalnya itu amanah. Iya ko matennangi nasaba pabberena Puangnge berarti nikmat. Tapi iya ko de to tennang berarti istidraj. Kan makkoniro. Yasengnge istidraj aga-aga nalengi Puang Allah Ta'ala tapi pede mabela ko Puangnge. Yasengnge nikmat nalengi Puang Allah Ta'ala tapi tennang pappeneddingngi. Jadi tergantung ukuran kalbu. Iya ko matennangi monro ko tu berarti tu nikmat. Iya ko tuli masumpai pappeneddingnge berarti paccalang iya tu. Tapi iya ko nalengi Puangnge na depa tapake gunai amanah asenna. Jadi amanah itu kau bawa menjadi nikmat atau itu menjadi musibah, tergantung kamu. Ini penting. Kan iyaro waramparangnge kesenangan atau ketenangan? Asennangemmi, tania ketenangan. Engka waramparang marioni mite, tapi de to tennang mappunnai. Engka to tau tania alena punna, tapi manyameng nasedding. Otona ni bali bolana nita, wih, kanja otona yanu, alhamdulillah, nyameng pasedding. Dia menikmati, tapi bukan hartanya, iyanaro riaseng sakinah. Makkamitu. Itu ampai, Pak, iyatu tau anu tuli kalalu-lalunna kajili-jili, tau malasa iyatu. Tellu anninna naparette la yase. Tau malasa itu. Tapi de to gaga, ko to de gaga. Kan makanya itu sitongenna, Pak. Makanya konsep hidup itu sederhana sekali. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyatu lino pada iyana. Iya antariangngi, nappasae. Kaya gitu. Iya ko okko yoloe, kega, mutillau madecengi ga, mutillau majae. Makanya kiri dan kanan. Iya ko mutillau madecengi, iyanatu pappedalle. Iyanatu munikmati, okko sumone natajakko. Tapi iya ko de munikmati iyatu makkasolangi, natajang to ko tu sumone. Tapi iyanatu mappacalakko. Tapi iyatu pabberewe salama nalengngi Puang Allah Taala, pasti lo pertanggungjawabanna. Iya ko meloki amang, abbere siseng. Selesai, iyanatu ampe maka to panrita. Iya ko melo ko lettu i akhirat waramparammu, titip sama orang. Engka tu to makkeda, harta tidak dibawa mati. De metto mubawa tu riwabberengngi. Kemana melo? Pertama ni dari masjid, tanah lettu sumone. Pertama ni dari pondok, tanah lettu sumone. Iya ko idi me bawa de, namalancana atau selesai persoalan. Pak, iya tu ana'e maderri lagi makkuliah nalupaiki, apalagi ko to mate. Nenre juppanda makkuliah mi natalipoko cappu idina. Ena lettu kiringangnge ma-SMS mani kadang-kadang lettu. Cappu pasi tu nappa mattalipo, de memang nangka makkeda magani mama, disi-disi moki ka purani mana, de memang. Manessa tuki apalagi ko to mate. Nah, kenapa gare? Makanya de takkere sama memang ya de ta, aga je nacinampa nonrong lino, Pak. Demi nacocok ko de salaiang wija-wija. Apa kau itu? Jadi harta itu kan begitu, Pak. Makanya gurutta, makanya itu istilahnya dunia di mana? Dunia di tanganku, agama, kan ada itu. Ada istilahnya. Ini jamaah tabligh punya istilah ini. Dunia sementara, akhirat selamanya. Engka tu makkeda iya tu limae, lima dalle, istilahnya harta cukup di tangan. Jangan masukkan ke dalam sini. Karena iya ko tama ko naganggu sempajammu. Coba, ya. Magi na mega tau de na khusyuk. Sebab napatama maneng ki laleng. Namo ganuna na asena nanre balesu, nanre balao, nanre kamana to ki laleng. Sandala'na baru yang kai salima kamana to ki laleng. Motoro'na taggoncingang lo mana ro kamana ki laleng. Jadi naganggu, nasaba iya kan kome. Tacoba gare Puang Allah Taala tonroi titip. Nappai poda kada ini tu pengurus. Degaga ulleku ya. Iyanatu maknana bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Coba. Tapi marejjing ero, Pak. Apa iya ko napake mi te ro pinau ya gaganna makkeda dalena memang tu ya. Engka kata mulle tangi ro. Nala gette motoro nakkeda dalle'na memang to. Karena de' mungkin lette lao koro kotanya ku de' napura pake dalle Puang Allah Taala. Karena natitip memang itu, tanya di punna. Iya miatu yappunnai anre gangka cappu, iri pusa iyanatu dalle. Iyatu saliwengngi curita maneng. Engka koro, engka koro, itu tidak dinikmati. Kega tappunnai, Pak, iyami mallo lisui sibaine. Penedding. Ini tu tappunnai. Iyatu kadang kegalukku 5 hetto curita. Iya tappunnai. Kamu tidak, Pak? Kadang orang sombong karena itu. Hanya ulama itu tidak pernah risau. Tupu idi nama-nama mana. Kemudian yang kedua, iya lasai ulutta ini, Pak, urusanna Puang ini yurusu. Wah. Tanya urusatta, engka buku yang dari baji. Nah, tanya urusanmu itu. Urusanna Puangnge, mana kasi matu anakku madeceng moga. Mana kaya itu murusu, serahkan ilo polena. Di agamana. Puang Allah Ta'ala murusui. Manumoga rumah, magi memang lasa urusanna Puangnge tu. Aja murus urusanna Puang Allah Ta'ala, urusanmu na. Itu tu nakkeda Puang Allah Ta'ala, sering maki. Kan makkeda, assempajakko. Kan urusi agamana Puang Allah Ta'ala, naiya murus, bukan Puang Allah Ta'ala, urusi agamaku, naiya murus linomu. Kan begitu. Makanya Imam Malik, Pak, mappangewa sibawa Imam Syafi'i. Makkeda Imam Malik, iyatu dalle'e aja musappai. Onrowanna massempajang massikkiri nabawakko malaika'e. Apa iyatu dalle de'pa mujaji nipattentu. Kan de'pa najaji te nipattentu jalanna. Ipattentu dalle'na, ipattentu jodona, madeceng atau maja. Kenapa ipattentu? Ya, makkeda Imam Malik, kemudian engka topa malaika ele tugas sala bagi, na itu malaika de nengka sala bagi. De napada ko caleg mabbage, malaika sala bagi. Tapi itu kan, bro. De na mungkin sala bagi malaika, nappa ditette'ni ka bolamu. Namo lette ko nisa to alama'mu kadang ke koro. Jadi iya ko loko mabbalu, loko galungnge, loko masappa dalle musappa, ina sala ladde ko pusau. Rewe laloko. Iya ko engka tau maggalung, nakkeda meka lo sappa dalle, de pusa iya tu. Malaui pasae nakkeda dalle mi sappa, tau pusa iya tu. Iyana yaseng bicara hakiki. Makkeda magai, makkeda mata sapi, ai de, iya dalle mesti sappa, yakkaresoi pa. Tadi mamali de, iya siatu ko muakkaresoi, muasa siatu alemu nassabari nengka. Makkeda kene watanna te makkareso nasogi, de naga coyolo sogi burukko pelabuhan Parepare. Pak, iya ko karu maderri nessa ta dua sa'na laring. Tapi de nasogi lettu essoe. Pattasina de keccoyolo sogi. Lettu tapi seppulo siddi wenni mattasi de gaga lampuna motor masih pangare-ngare makku. Maderri pole na cappu mina bengkel ka motor. Tapi de to napa, de to napa. Teko makkedako baca-baca nasogi te, de naga ustaz mammotoro lo maccarama maka pelaluttu maneng. Pak de ga ustaz de nisseng baca-bacana pak dongenna sogireng. Iya. Coba gare. Nama-nama gare. Makkedaki paramata ulau, engka pabbalu ulau, pak maderri tama ko pasae bangka. Tellu koporo ulauna. Motorona motoro cili. Nasakkini kawa kana leppona denta dena. Selana lagi engka mula sipolo pada tellu koporo ulauna. Nama-nama gare. Kapan itu, Pak? Jadi itu kehidupan itu begitu, serahkan saja. Makkeda tau na ini pai di malasa udah pak urusanna pun melo yurus. Sidi mana ke campuruki. Itu alengi na lena jami urusan ini jami sempajange. Kama pero pakuli malu. Berbuatlah. Nanti dia yang ukur di aja, silakan saja. Iyana tu kata balita. Aja ni ibu tadi ni sikopa wala, sikopa wala. Jama bawa ni. Ibu ustaz siko ni kalau acara makan siapa nali atau pernah apa juga pada si pernah joka. Aja ni itu pakai. Maka dulu Pak Diki muka baku itu. Makkeda meki lo mangkalinga carama, pangalibingsi siatu seko, siatu televisi nanre. Iya ko murekengi pe makko tu makkalai Puang Allah Taala rekengi, pada pabbaca buku madekeng. Makkiro, iyo ko de tarekengi, de naparekengi, kale na to makkeda nigi, nigi atakku malenga de narekenga, nalenga de tu rekenga pada waktu. Kale na to makkeda, makkeda ko massumbang aja kita je. Isiratu, soro pe makkeda aja. Aka paja bawang ni bisa, bisa gina jam 5 ya dalam tapa-tapa. Aja kita ini. Pak Madari, malolis pajalo, getta mere, siratu, soro pe makkeda. Getta 50, soro kopi. Onro toro malaikat, iki jina diri. Pakkapaja bawani. Iyanatu nakkeda Puangnge, nigi-nigi atakku malenga de nabilangenga, apa iyako 50 sebbu ka risseng hitung. 100 sebbu, namo 2 sebbu ko de risseng. Termasuk sikkiri itu, selain wirid sikkiri, maka itu panita itu bilang ina. Apa iya ku mubilang ina teraku 200, engka pa tu 300 biasanya. Iya ku 5000 mubaca salawat, engka pa tu 10 sebbu. Aja mubilangi, iya ko de mubilang, ina tu maega. Iya. Oh, mega sikkiri usiaga di massebbu, nangka male 10 sebbu. Oh, apa ya sene? Ya, ku massikkiri kini nenri sabila kada siaga di papisau, maka siaga di bisa jawai kan ini. Kan begitu, dia tu makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Eh, sininna tau mateppe, atau sininna tau mateppe, mata, aringngerang lao ri Puangnge nasibawai paringngerang iya maega. Iya ko makkeda aku 2 sebbu, de tu namega, pa engka mopa 5 sebbu. Iyanatu ampe makkeda panrita, nappa sebbu mi upake. Allah Muhammad, Allah Muhammad. Atau massalawat, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Salama jokka, mabbingkung ko galungnge, mammotoroi, massalawat matteru. Iyanaro de nirisseng bilang, sikkiri makkenaro papole pammase maraja. Iya ko wirid, lengngi gunana. Iya tu wirid e najagai tauwe supaya tuli makkibua deceng. Apa iya ko de takkibua wirid, mattappu-tappu mi ade deceng yakkibua. Pura sigarusu masalawat nadapi sisa, sisa nang pemanna de nabacai. Masagena pasi wettunna naparusu, sibo 10 sebbu, tapi cica bisi wenni. Oh, tome-tome tadi nasikkiri. Iyanatu ampe engka yaseng wirid amaliyah. Nah, kega sedekah subuh rutin tiap subuh. Massedekah subuh, ya subuh. Baik subuh nasi, ya subuh si. Engka to tau cica sulang, tapi 500 sebbu. Nasa, daripada matakko malo lisu ni massuka, massuka, 2 sebbu, 2 sebbu. Cica mi bawang ni. 500 sebbu selesai. Itu de napahami, Pak. De napada. Tongengi matanre appalanna, tapi ikaleng. Magai. Apa iyaro malaikae pada mi remoe. Iya ko massumbang, te nilodong, iya ko de nassumbang, de to nilodong. Jadi iya ko subuh mabbere 2 sebbu nilodong. Iya ko de mabbere ko baji de nilodong ko. Tapi ko mabbere lagi itu nilodong, iya ko cica mi sula, cica mi sula nilodong ko. Okko ni ro monro rogi. Makkiro. Makanya sedekah subuh itu makanya nasaba rutin ni. Sesekali le dodongi malaika itu. Kan malaika makhluk begitu. Jadi engka tu ko hadis makkeda matakko malaika moki appalanna. Mangingi moki, de selesai. Itu kan hadis. Jadi malaikat itu juga makhluk yang kelelahan. Matakko mato pada di tau matakko. Malaikae madariki nasaba ide paji naselesai najama si. Ah, iyanatu iya tau de nengka nappettu malaikae melodong tuli mappannennungengnge. Mega satu 500 sebbu cica siulang, tapi cica muni lolongeng pura istirahat malaikae. Kan selesai to? Nakenna toki hadis, nigi-nigi tau makanja iya essoe na iya baja, tau rogi iya tu. Coba bere. Ah, makanya setiap subuh bersedekah. Pesangi puru malaikae maccata. Usahakan dia dapat dong na malaikae, aja nani di melodong. Itu malaikae ko melodong, mana saya dari melodong, ya pilih tak pengalaman apa. Kasih kesempatan malaikat berdoa. Ya, kecuali doa ibu, doa istri. Apa itu benewe tiga kali lipat doanya lebih cepat dibanding doa suami. Kanya kongka gaga melo tajama na anu maraja, tatiti ko pegene ma, ta lodong kegaga melo ipake. Magi-magi na pasala ko malaikat. Iya nakka limanna iya tu, masih iya tak buka pintu dalam ini. Makkotiha. Makanya orang yang hebat, lihat siapa yang di samping. Soeharto hebat, tapi wettunna mati bukti maka. Habibie hebat, tapi mati Ibu Ainun selesai. Susilo Bambang Yudhoyono orang hebat, TNI. Tapi mati Ibu Ani sampai ini tidak bisa bangkit. Itu rahasianya orang sukses. Iya nengka tau makalemma bainena, istilahnya ridho bainena, kongka agaga napau lakkainna maderri nasapu-sapu arona nillau doangengngi, nasapu-sapu ulunna nillau doangengngi, mangillau ri Puang Allah Ta'ala, iko tapassalama kasi lakkaikku, tasempoiangngi dallena. Itu tiangnya aras itu bergerak. Yo, ini baine sisa lupa nih, guys. Ini mah kalian neraka. Jadi, siang kami topi ya dua. Ketika ingin melangkah melakukan sesuatu, titip kepada istrimu. Makkiro, wanita yang tangannya lembut itu, kalbunya lembut itu cepat doanya dijawab. Tidak dong. Iya, ko makanja amalanna dede, makkeda iya, "We, Pak Ustaz, macilaka tongeng tu," makkeda mage, de kasi nassempajang lakkaikku, tuli makaleleang kedona, tania lakkainna masalah, bainena. Illau doangengngi nale hidayah, paddoangemmu itarima. Tuli ero mani iko nappa mani nappa, de nappa disurokko. Dengar. Ngapa semua manu tapi ku Pak Ustaz ya manu manu meka tolai ini. Illau doangengngi. Sekarang kan mega makkunrai tolai lakkainna to. Maega. Akhir-akhir ini kan banyak cerai gugat. Apa iya makkunrai namo engka siratu makkeda utella ko de to natatteppa. Namo congkri utella, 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 ko de na terlaku. Napa alena yelli. Iya ko engka HP makkeda cauka iya, cauka iya. De na, namo makkeda ko cauka. Iya na punnana makkeda cauka, na pampang selesai. Makko mati itu karena dia dilamar. Makanya itu makkunrai bukan hak milik, tapi hak pakai. Aja mo tersinggung gua. Kasarana, makanya Imam Syafi'i mengatakan istri itu sebenarnya bukan muhrim. Jadi, iyatu beneta tania muhrimta. Biasanya muhrim kan mahram. Mahram itu dua syaratnya. De nawedding dikawini dan tidak boleh digauli. Itu mahram. Tidak boleh dinikahi dan tidak boleh digauli. Naiya bainede, naiya siseng natu. No? Makanya istri itu adalah orang lain yang dimiliki. Makanya ko sigessai olina oroane makkunrai suami istri itu batal wudu tanpa pelapis. Karena dia bukan muhrim. Magi na tania muhrim, nasaba dia boleh digauli dan dinikahi. Ya, sering muhrim tidak boleh dinikahi, tidak boleh digauli. Ibu, anak, nenek, itu kan muhrim. Itu muhrim. Tapi aja tapake iyaro ko loki Mekah. Pak, de tahajji tarewa tu loki Mekah majjenne. Ya tatama jenne kan ya tarewa memang tawapa tasilleppo makkunrai ya rewa siki majjenne. Masuk siki ko lagi kan ya silleppo rewa siki majjenne. Insya Allah de tahajji tarewa loki Mekah majjenne. Ya. Itulah pentingnya mazhab. Kada, oh, ku Imam Malik, makkuaki napobata. Itu penting. Jadi, itu ampe agamae, Pak, tagguru maneng, Pak, itu fikih mencari jalan keluar. Kalau tidak dapat jalan keluar, kita keluar jalan. Iya, Pak, oke. Aga hukumna narekko tau paboto massumbang? Engka paboto massumbang, passabu-sabu massumbang. Papporkas massumbang, takko pakannai, wah, mia sidakkana tu pakanna sipaini. Biasa. Wedding ditarima, empat mazhab mengatakan haram. Nangka panitia masigi tarima sumbangan naissengngi masalah, akkappa ipeppe matu juga kosong. Nomor siji sikongkol. Nomor dua, nuhara de natolak. Nomoro tellu, nacaripai onrong mapaccing. Nomoro eppa, de nabbarakka ibadana te gara-gara alena. Jadi eppa palu-palu tumpu matu. Kalau ini fikih yang masailul arba'in, tapi ko isi suka kan kebalikanna. Naseng iya ko paboto massumbang ala-ala. Alai, tarimai. Passabu-sabu massumbang, alai. Papporkas, alai. Ambil saja. Apa iya ko de mualai napake boto, napake minung, napake maccule makkunrai, pede megani dosana gara-gara iko. Nama lagi kan? Nah? Pa iya naseng ko paboto nangka dina kanna misalnya 5 juta, nasumbangi 5 juta. Alai, apa iya de muala iya tu pede megani dosana situ. Napake si boto, napake si makko, napake si makko. Ina pede masalah di gara-gara de mutarimai. Makanya tarimai tapi passalah. Iborangi kota nappa moki sumbanganna paboto. Makkeda wedding ipake, boleh. Iya ko mabbangung WC ki tapake ko. Mabbangung palla ki tapake, mabbangung menara ki tapake karena dia bukan tempat sholat. Imam boleh. Engka to pendapat Imam Al-Jasuri, magampang pa iya. Naseng, aja mutarima sumbangan langsung, akkibabanna kotak amal maraja mutaro koro pinna pintue. Jadi, ko engka to massumbang, massumbang, massumbang koro, iya ko ganna isula bukkani, nappa muala. Iya matu ko kusumun ritanai ko sumbangan age, makkeda diwisseng, ko melo wala. Selesai urusannya. Ya kan? Itu yang dipakai. Makanya ko pikki pasti mappangewang tauwe, Pak. Karena walizalika khalaqahum, kata Allah, makko memang tokkoro pancaji, de masih dipaham. Kini melo ka naseng Puang Allah Ta'ala hanya satu paham, saya bisa, tapi de melo. Jadi, iya nengka tau nakkeda ciddi mi cocok, tau pusana iya. Apa Puangnge na melo newa. Jadi, na marigaga pammarupa-rupang ibadah. Na marigaga, nasaba memang mega rupanna pendapat makoto, de na marigaga marupa-rupang. Tasappai makkeda kega lebih aman. Makkiro. Aja nakkeda kega magampang. Kega aman, manessa makanja. Makanya mata Syafi'i kalau persoalan ibadah, hati-hati. Akkatellu mo lebbi, akkatellu kedo, batal sempajang. Namo de mo akkatellu kedo, kumuniakangi melo kedo, akkatellu tettani batal. Iko makkakka, ko makkoe satu, dua, tiga, empat, batal ni itu. Are di satu, dua, tiga, empat, batal ni itu. Iya ko mata, ko aja dakko, ko bano. Namo angka 10 iya kedo de to namarigaga. Karena gerakan kecil, cuma engka memang toto ko to akkale, namo kedo de to nadduka saka sempajang. Nomoro siddi matae. Nangka to massempajang. De na batal itu. Namo engka siratu mappede-pede matae, mappede-pede matae. Yang kedua, iya timunna. Termasuk iya pajjello iko mattahiyya. Sibawa iya untuk aroane iya riyawai ciddi. Tapahang itu? Aroane we. Iya riyawai ko kedo-kedo de na batal sempajang. Apa itu? Itu kan dibahas dalam fikih. Pada itu ko engka tau mabbicara ko sempajangnge. Iya kero bicaranna de nasukses lah. Coba guru, katutu. Engka lalo pendapat to pandita fikih, makkeda di mana? Aga nako massempajang imang nengka ula bolo lalo. Aga memu ko memu makkeda subhanallah. Ko makkeda subhanallah, karena besar. Gore ko makkeda hura tiyo babu ku imang. Iya, mariga. Demi menyelamatkan. Itu begitulah ulama fikih. Jadi Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah berbeda pendapat, tidak pernah saling menyalahkan. Nasaba memang makkeda makko memang tiro Puang Allah Ta'ala paggangkai atanna. Iyo, idi makkokkoe ko de na pada pendapat, nengka makkeda bid'ah. Na iya ko bid'ah neraka cappana, wah, ini jadi masalah. Nasaba iyana de napada pendapatna naseng lise neraka. Ah, iyana tu masalah pokoknya. Coba kira-kira. Makanya harus paham betul. Ilmu tasawuf itu ilmu yang tidak diajarkan agama. Padahal kan engka dasarna. Engka sahabat makkutana, "Fa aina Allah ya Rasulullah?" Kenrigi monro Puangnge? Makkeda Nabitta, "Wallahu ala arsy istawa." Iyaro Puang Allah Ta'ala yase i monro. Oh, yase ya Rasul. Pada made. Senna pole Rasulullah, naseng, "Kenroi Puangnge ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyatu Puangnge lebih macawe de ura along. Pada-pada pakkutananna tapi laing jawabanna. Apa iyaro nappammulana makkutana ahli fikih. Passare, iya ko makkeda lebih macawe ni ura along, nasajana Puang. Makanya karena ahli tarekat yang dikasih tahu, sehingga kita makkutana karena kenroi monro Puangnge, makkeda Nabitta lebih dekat daripada urat leher. Padai narekko makkeda, "Kenroi monro Puangnge?" Ko kata makkutana, "Kenroi monro Puangnge?" Pada iyatu narekko engka bale makkutana makkeda, "Kenroi monro wae?" Eto? Iya engka bale makkeda, "Kenroi wae?" Padahal okki wae monro. Ko engka tau makkutana makkeda, "Kenroi Puangnge?" Kenroi. Iyatu apa yasengnge mabela sibawa macawe, tania watakkale, iya mabela ko paringerrangngi. Iyana de muaringerrang mabela ko, iya ko maringerrang ko macawe. Iyanatu makkeda iya mato iya engka, iya mato de gaga. Tapi aja ini patteru ya. Kan apa itu, Pak, Bu? Jadi itu kami sederhana, Pak. Ya, iya aja mau tak sholat saja. Maka nak kan lima miji wajib baca to. Allahu Akbar, takbiratul ihram wajib, Fatihah wajib to, syahadat siba salawat wajib, kemudian bere salawat atau wajib. Kan lima ni baca wajib sempajangnge, Pak. Iya ko engka tau naseng, de kasi nengka wassikola, Pak Ustaz, de nengka napagguru-guru kata massempajang, suro ni lokki rukun iya pagguru massempajang. Iya ko iya pagguru massempajang 5 menit na de mupa napahang tau kunru tongeng iya tu. Na iya tu bae podangi makkeda Allahu Akbar, misa gappau. Muapala ga alhamdu, muapala syahadat, bisa salawat, bisa bere salawat, bisa. Selesai. Ni makkeda niat na maga gampang lo wana mabbere jama, akrama dua katte massempajang siro sempajang jamai ku imam. Allahu Akbar. Ko de na missa niat to. Iya ko de mopa iya na kampa, ku imam kampa tolo. Gampang nih. Allahu Akbar kabira, kan sunnah mi to. De dibaca kan rogi mi. Fatihah wajib, makanya harus dibaca. Dena iya tu makkeda nabaca imangnge aja dena dibaca, makanya mata sapi dena menjadi itu. Apa wajib mesti mubaca toi. Tapi mata Imam Malik hade, puasa makkeda aku makmum. Iya tu ko mubaca ki ko de aku makmum. Maka hadis Nabi ta makkeda qiraatul imam qiraatul makmum, iya nabaca imam iya tu natu baca makmum. Nasaba kape nyameng ko makku itu. Aja pa namo rokok. Ada rokok mu imam. Jadi memang tidak ada selesainya. Ini makanya makanya itu makanya ulama silakan. Makanya Fatihah wajib, bacaan surah sunnah. Maka lalu bantah sapi. Iya ko degaga surah muapala na Fatihah ni bawa baca kedua. Iya pammulangi wajib, kedua sunnah. Onro romona. Rokok ko wajib, bacana sunnah. Iya ko degaga bisa mubaca ko rokok, ko rokok mana maringerang. Iya ko memang makkeda idi menipung, idi menipung, idi menipung. Iya ko degaga. Aja mo tapala-pala ni. Tokko pole rokok e wajib bacana sunnah, sujud e sunnah, wajib bacana sunnah. Jadi iya maneng itu ko tahiyya dua mi wajib, syahadat dan salawat. Bere salawat atau wajib, lawa mi sunnah. Jadi lima itu baca wajib. Maka apa dia kata, "Ini, ini baca Allahumma barik baini," de nasa sempajang. Wajib nangka na sunnah pabata di sempajang ke biasa. Ini kadang-kadang adab sholat orang mengaku, "Iku mak itu." Ini yang kadang orang tidak paham. Tapi namanya ustaz yang dari itu bingung na taro. Karena kita sih malah kayak ini, ini, ini. Kan begitu. Apalagi masyarakat. Makanya tu ya apa, angkalinga mu bicara matteru. Kamu apa pasti tambah-tambah. Kamu apa Sitama maga manakko 10, napodangi tena de'ga lette ciddi. Makkitu, iya maka mangingi. Kalau toko bela, Pak, de' narengkalinga. Pole maccarama, de' ka tudang riolo, de' ka ceyori. Mabbicara, mabbicara, macca te de' nagiling, macca iya ji mata. Tau taru. Nah, berapa ada dari, ada berapa? Dia nangkalinga, kuring goreng. Jadi, iyanaro igoreng pi nappa nangkalinga. Ah. Oh, iya. Makkoro. Utaneka, mati taro mangkalinga. Mangkalinga paccarama na ditangkalinga. Nasena, tania memang tona ise'na cara mai ulellu. Barakka'na itu dang. Pak, iyaro Puangnge naladdani parengkalingakku, de'. Tapi engka mopa pakkulleangeng nalenna, iyako de' walolongeng moko parengkalinga, ko tona tudang. Luar biasa. Apa tau tudang ko tu, Pak, malolongeng, apalagi sijanni tudang moko, Pak, masalah lagi ni masa puja sunna sisa puraka, namo matinroi. Yasengnge pammasui. Makkiro. Melo disijang. Saya ini belum pernah kembali, Pak. Saya dari Masamba, kemudian ke Muara Badak, baru ke Bontang. Tadi pesawat dari, langsung dari Balikpapan langsung ke sini. Di mana Korea, Pak? Jadi saya tidak terlalu fit ini. Sidoanna kan agamae makkoniro. Jadi aja tasussai, Pak, aja tamasussa. Yang penting ya kita sempajang. Tajamong. Napa tasaraka makkeda makkoniro pasti ulle itu. Selesai. Daripada Allah. Kan baru-baru aja tuh, Pak. Angkat apa gini? Jago mappasisambung ni. Tapi nasi aku memang aku laku mania, Pak Ustaz. Langsung bawa nasi, Allahu Akbar. Cocok ni, kau demo nena. Boleh purana. Iya. Ini dia tahu memang. Sudah dia apa aja termaku, iya, Imam Malik, mannia memang moko bolana de' metto nengka naleppa iyaro parengngerangnge lao ri Puanna natama masigie langsung Allahu Akbar. Apa sisumpu memanni najokka. Yo, boy. Apa yang kamani ta? Tidak cocok. Mesti pakanjaki memang potong. Makanya mana sapi. Iya kok kebolamu ni aga. Nia sempajang atau nia melo massempajang? Iya kok kui bolamu tania nia sempajang, nia melo massempajang. Okko potong tatto melo massempajang, apa nia sempajang? Makkeda de, iya ujokka ko bolaku meka lo massempajang. Engka makkiro. Jadi makanya aja mota pangiwangi, Pak, ko engka tau langsung bali tama ke gini-gini moga bawa. Aja na kalau iya napake. Iya pun kata Allah. Engka tau, Pak, ko Wajo, saya pernah singgah. Nah, kalau siang nggak. Kan jadi bisa, tapi mamuna bisa. Jadi karena terbiasa, yo ku ya jadi bisa. Allahu Akbar. Iya, dia kata berena, berarti Allah. Padahal sia masih rokok nih. Wite, ulangi memang. Wite, wite, ko sida pe, deka soli. Mama komarang gini nasa tadi apa? Susah memang. Nasaba iya metoro napake, nasaba iya na de nasisambung sala-sala metu jam. Kan kami tu yakini makkutu. Nasaba iya na de metto nasisambung podo jam. Apa namu assitarimanna degaga, assilettukanna degaga. Ya mau tak mau kau demi pake. Enggak, makanya bermacam-macam. Ya, ku iya, yang penting jokka lo mana mau ko decengi selesai persoalan. Mangko ka tau makkeda aja massempajang ko rugi-rugi te massempajang ko de nahusu aja namujama, rugi bamo jama ko de muhusu. Ita takabboro meni. Naiya Puang Allah Ta'ala pa akkaresoi meni. Tania to sele. Iya mo engka mattulu-tului de jauh ni mappa ko melo makkeda mappa mi kasi pakkuliah ko bisa Puang Allah Ta'ala. Orang datang kepada Allah itu sambil merangkak, itu yang lebih dirindukan oleh Allah. Aja na tapermasalahkan makkeda makko, makko, makanja, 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 makanja sempajang. Engka makanja, macca maringerra, macca makko, tapi maderri dina makanja bacana. Maderri to kai makkeda, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Dina makanja bacana, tapi macca maringerra. Engka to imang, "Wah, maka pada baca, aqimis sholata li," rate-rate, tapi dena macca maringerra. Nah, itu sempajangnge tellu, baca, paringerra, kedo. Dena mungkin makanja maneng. Engka tau macca maringerra, tapi dena macca mabbaca. Engka tau macca mabbaca, tapi dena macca maringerra. Engka tau macca mabbaca, macca maringerra, tapi dena makanja kedona. Kan makkiro, jadi de nulle sukku itu. Ya, ku ya, de metto ka sempurna, makanya kasi sempajang sunna pattempele. Itu yang menambal. Makkiro, makanya aja tapalari ko puraki massempajang, puraki massikri-sikri, nappa sama sempajang sunna. Baju pattempele, cuma engka tau masih semata ku sirumah itu, Pak. Tau lawe maloppo, tapi de nasempajang parellu. Iya naloppo te de kecil yolo. Maka raja takbir, Allahu Akbar. De na kena sempajang. De na tau matu masessa. Maka engka pattempele na digawa dina tempele. Jama-jamang iya tu. Jadi memang ibadah kan begitu. Jadi saya ya, ibu-ibu ini luar biasa ibadahnya. Tapananungan, pananungan. Zikir harus, sempajang sunat duha minimal empat rakaat. Soalnya itu sempajang ini kapabbura maneng moje itu. Engka pabbura watakkale, engka pabbura wettu, engka pabbura lekka. Engka to makkeda, "Wih, mangilung-ngilung iya tu, Ustaz. Maderri lekka mangilung." Pabburana engka mo sempajang sunat subuh. Tapi pabukkuna Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Dina kena ipa dina. Pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi kita ada itu Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Dina kena ipa dina itu obat memang. Tapi sempajang sunat subuh. Iya ko Alam Nasyrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua, de tosi atu ga tau maja sipa lettu akkasolangenna ko idi. Makanya itu Pak politik itu makanya napake. Supaya tipu-tipu daya muslihat musuh itu tidak akan kesampaian. Dena engka tau lamorang nyawa namelo pasolangi, iya ku iya tu tala pangumpu dena mejaji. Iya to tu barakka'na, iya Alam Nasyrah sibawa Li ila fi Quraisy. Engka to tu makkeda tau panrita, engka tu doanna la kalamau. Tapi aja tapake. Engka paciddi, kega, Qul ya ayyuhal kafirun sibawa Qul huwallah. Makkeda Nabitta pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Ko Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad rakaat kedua, rakaat kedua. Kega na tapake? Pabbura wettu ega. Makkeda, makanja maneng Ustaz, ala maneng ni. Alam Nasyrah rakaat pertama nappa Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua Alam Tara Kaifa nappa Li ila fi Quraisy nappa Qul huwallahu ahad. Muala maneng ni. Iyana tiaseng wirid salat sunat subuh. Kan makkoniro, Pak. Kamaneng motu guna. Ulama kita dari dulu mengajarkan. Termasuk itu sempajang sunat duha. Kapa sedekahnya itu bukan kata Nabi. Kemudian dena kata mana dimakan de marakoko uttuna dena duha na usuro pajokkai. Nasaba kan memang kade Nabitta, 360-na letonna watakkalewe, passidekkanya tu dua rakaat sempajang sunat duha. Iya ko patanrakangngi, de muka sia sinu mate, iya ko enneng rakanna, engka pintu suruga namanya babu duha, ko kuri palalo. Iya ko dua rakanna pammase. Makanya tu duha de na pada. Iya ko dua rakangngi tajama, pabbura. Iya ko eppai, iya sogireng, de to kasi-asi na to mate. Iya ko ennengngi pintu suruga. Iya ko dua, ipammase tapi dolo mamana pole yawa. Melo tu to maderri ke maduha muka susu boli tu makko muka, ina dua rakangngi mujama. Iya ko engka tau pakkodona 2 meter, na kaluku 3 meter, lapi ga. De. Kan makkiro. Dan agama begitu, makanya harus ditahu yang seko-seko. Apa itu? Makanya lakukan. Itu apalagi tu duha wajib pasar-sara. Jamai jolo eppa awal-awal, tengah-tengah si matu jamai dua. De' dua gaga. Jadi ko sempajang parellu de' nacocok, makkeda dua na jolo, lora matu atu ko sibattaru, de' nacocok. Iya ko sunna makko tu berarti. Bahkan kalau tu sempajang sunna apa, patang rakangi mau dina loro. Dua rakaat ci diberi salam. Makkeda Nabitta itu dalam kitab Imam Ghazali. Nigi-nigi tau massempajang sunna loro, monrinna loro patang rakang. Dua rakaat satu salam. Malampe bacana, metta rokokna siba sujudna, maka 70.000 malaeka maccuri monrinna mancaji makmum. Tiga semalampe bacana, minimal 80 ayat. Makkeda, "Wah, de' apa gaga, iya apa malampe?" Inna atena upakko di kasiratu. Qul huwallahu ahad 50 maegani. Iya ko rokoki baca subhana rabbiyal azim. Ko tambai subhana rabbiyal azim wa bihamdi, paggennai 29 atau 49, metta niat. Iya ko nulle jamai tetu napettai rokokna metta sujudna, malampe surana, makkeda Nabitta, 70.000 malaikat mancaji makmum okko monrinna. Dan itulah malaikat yang mendoakan dia siang malam. Tapi metta memang Pak, ku ijamai melo sitengnga jam. Pas sempajang loro e 3, 7 ni menne. Jadi lebih metta ni sempajang loro e. Kega tau makanja jama ero? Iya nengka tau Pak, de' to nagana jama ko rewa ila bolana suruni jama. Ko pensiun ni. Manre gaji gratis. Kan pensiunan itu kan pendapatan semakin menurun. Jadi kan de' na to majjama tapi engka mopa tunjangan, ucapan terima kasih dari pemerintah. Silakan manfaatkan itu. Ada pappedalle'na yang menghargai jasa-jasanya. Oke. Aja tu kita dari imajinasi ku, imajinasi ku, ya aja mumus. Apa iya ko mengkarno mana ni dalle itu mate. Apa itu, Pak? Jadi aja tambah susah, kongkana aja, jangan, ndak usah permasalahkan. Iya tu kongka gaga nalengi Puang Allah Ta'ala syukuri. Kama koni tu. Aka iyaro Nabitta je makie, eh Puang, kan ilawi, eh Puang. Aja nasugi ladde ummakku, metta ladde untuk muparessa. Ko bahasa halusna, bahasa biasana. Aja tona malampe ladde sungana, malampe ladde umuruna. Madosai matu na metta ladde madosa. Pa iya ko 60 na taung umuru, iya ko boto, ipa 50 taung boto na paja, pa de' nanulle lari ku iya sedda iya tu. Iya ko mana Nabi Musa kaga ke 1000, 2000 taung umuruna, 1900 na taung, berarti iya ko boto minimal 1000 tahun dia berjudi. Maka kada dosana. Metta ti paressa. Yo punana Nabitta makkeda 60, 70 taung, aja na malampe ladde supaya de' metta paressa. Pancaji ti paccappureng supaya de' metta ladde calla ko kuburu na naibangkitkan tau. Iya ko mana Nabi Isa, Pak, madosa, icalla lettu iya esso de' pernah paja lettu kamalino, 1000 ni taung. Iya ke Nabitta imonri di ummakku mutaro. Iya nappa makkeda aja mupabelai ko, ko leppi ko. Iya ko tergelincir parewakeng. Sida. Ya, iya natu ko makkeda ko nalengi dalle Puang Allah Ta'ala leta sempajang, tajengi abala. Nasaba makkeda Puang, oh, de' narewa ko lengi dalle, napaturung abala. Mapeddi manutunna nakkeda Allah Puang, maingani. Kan makkiro. Iyanatu maknana la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Iya ko musukkuruki pappedalle utambaya. Bettuanna iya pole ko dalle untuk massempajang mo rupa kennai ko bala, apa mainga moko na. Tapi iya ko de' massempajang ko nareppai ko dalle mutajeng nulle ko musibah. Apa iya ko murewa ko iya ko makkiro. Apa cie ko malatang ko mabela. Makanya engka makkunrai wettunna tuli sibawa lakkainna monro pi manonton sinetron cakko, ha, ha, ha. Sisenna maccanring lakkainna nappa moto, subhanallah, subhanallah. Nari deceng, apa de' nasempajang tahajud, kene de' nacanring lakkainna. Jadi caranya Allah memanggil kita ketika Dia mendatangkan nikmat kau lalai, berarti engkau menunggu sebenarnya bala. Karena dengan jalan itu dia akan datang. Makkuami tu agama, iyanatu nakkeda gurutta, iya ko engka sukkuruki, dia tu natambai muko tu. Aja tuli maddareki sianu, iya sianu, baca kata tuli maddareki ko. Makkuami tu, Pak. Kemudian yang terakhir, ya, disuruh ke Pak, nabahas si cedde karobai. Iya karobae pajjama-jamangnge, tongengngi sunna tapi wae matana-tana. Apa maderri ko nadapi wettunna karoba cappui doi. Derri nada tu. Apalagi di Ogi engka seddi yaseng uleng cipi. Sulkaidah, iseng-iseng uleng cipi, uleng macipi. Magi na macipi, purai napake dina maddamala, depa nasampa massappa dalle, namelo sibaeng jokka pammekkae. Tapahanni? Jadi, iya nengka tau mappabbotting okko la Sulkaidah, cedde'mi passolona. Ka makkiro. Tena tu nakkeda musessai tauwe. Melo kasi undang, matana tillau, de nalao. Laui, cedde'mi nabawa. Jadi tuli sigaru-garu nyawana, aja mappabbotting uleng cipi. Paliwengi sisengngi, nasaba makkiro, purai pake di maddamalana, depa nato sempa massappa, namelo si majokka pammekkae. Iyanatu nakkeda uleng cipi, bettuangenna macipi pakkalinongnge okko tu. Dena wedding yola mappabbotting, iya lalo Nabitta ka botting di bulan Zulqa'dah itu. Menikah. Dena wedding, iyamitu nanamanawai. Makkeda makkuiro sitomanna makkeda, "We, manu tu keluarga," makkeda, "Aga naji tu melo na degaga." De to lo majai. Nah, untuk menghindari itu, paluppa sisengngi. Aja molekko. Makkuami tu. Ko ini makkeda uleng cipi, macam apa lagi uleng cipi? Makanya tu tepatnya ini kan istilahnya, bembe genna taung. Biasa genna taung, 2 taung ini sih, de, biasanya bembe genna taung, ya, ko mega tamu maraja mulli. Ini biasa bembe genna, nanre tauwe. Makko itu. Istilah mana itu? Makanya pemadi, ayah sampai madi, tania haram, tania to sunnah. Apa iyako makkedako haram, madosako. Iyako makkedako makruh, berarti meninggalkan sunnah. Iyasengnge pemmali engka jana ko mujamai. Kega sepemmali, masserring wenni okko bola. Natola dalle tu 40 esso. Tabbuka jendela gangka mangaribi, itu menolak rezeki 40 hari. Sandar di daun pintu, magampang nakenna lasa, tattola dalle. Itu di kitabnya Imam Sanuji itu ada. Kan itu. Mattengngangi pake wajujue diallulukeng, itu menolak rezeki 40 hari. Wajujue ilulu, makkedaki misa sakko baja diallulukeng. Itu tidak boleh. Gimana na tu kunrui dalle, Pak? Makan di tempat tidur sambil berbaring, memanggil orang tua dengan namanya. Makan dalam keadaan junub, tidak ada wudu. Matengngaki moto, lacukki isi dengan benda keras. Biasa dipakai ada makkeda jarung atau peniti, pakai malagaan. Itu ndak boleh. Memakan sisa makanan yang terselip di gigi. Kan biasa magori sina cukki napa? Itu ndak boleh. Ini, engka mana tu, Pak? Iyanaro naseng pemmali, apa makkeda magi? Iya ko mujamai katujana. De mu madosa tapi nakunrui dalle. Iyana riaseng pemmali. Engka pemmali bid'ah, nakunru paham. Ini penting. Kemudian, iya nak karoba ya, iya karoba. Tania kami metu. Tiga setau mampu makkaroba, biasanya tau mampu makkaroba itu narekko genna idina napake. Nangka mopa wedding nabalanca. Atau itu tau naseddi itu mampu Pak Ustaz, tapi tattellu buku pelo na siesso. Begitu. Ya, nappa itu karoba de itu napitu tau Pak tama siddi saping, pitu mi aseng. De napitu tau, pitu aseng. Apa iya ko aseng tattamba asekku, makkeda iya karobae uniakan untuk aleku, baineku sibawa anakku. Iya ko ciddi baineku arua anakku tambah iya berarti 10. Iya ko iya mana ro te berarti 70 tau wedding tassiddi saping, tapi dena 70 aseng, pitu mi aseng. Jadi iya ko alakkai makkaroba itu untuk diri, istri dan anak. Kan Nabitta makkeda, iya bembe makkaroba untuk aleku, istriku dan anak-anakku. Jadi aja takkeda pitu mi tau tama, de, pitu mi aseng, imiakan untuk keluarga. Kecuali anak yang sudah mandiri mesti mengkorbankan dirinya. Iyani ko nasar de' nacocok, mesti idi de' naccu anakta sibawa baineta. Pattinja, ya bagian mana to pada gini. Paham ya? Makkitu, engka to na bukan apa di mata sakit, maka de' nengka tau mappasipulu karoma, mappasipulu di uleng-uleng mendaftar. Makkeda 100 sebbu siuleng atau 200 sebbu siuleng, makkeda mata sakit itu nasar. Tinja iya tu. De' nawedding monre daging karobana, mesti mau bagaimana? Yang patungan itu, engka to tau patungan pakkantoro atas nama 100 tau cili saping. Tania karoba sanna iya tu, iya biasa sigaru-garu. Iya ko meloki pitu na tau tapatama asenna. Iya ko bembe satu nama, sapi tujuh nama. Tapahanni to? Iya ko de' tamampu makkeda iya aku, engka to tu naseng, ai beneku napatama rogiki. Nasaba de' napaccoki tu lolo ujang-ujang ko baineni. Idi nattama, nappa taniakeng untuk alena. Kan Nabitta makkoro, dua tu bembe nagere Nabitta ko makkarobai, satu dia kurbankan untuk diri, istri dan anak-anaknya, satu dia kurbankan untuk umatnya tidak mampu berkurban. Makkiro, itu kanja'na karobae, Pak. Jadi usahakangngi tangkuleangngi ero makkaroba, tapi aja to sitakkarobai di malam maneng-manengngi dagingna. Engka tau mate yakkaroba wedding, iya ko engka wasiatna, patama asenna. Iya ko degaga wasiatna, asenna tau tuo mupatama, surbanni niaga niappalang nalokko to mate, selesai persoalan. Makkiro, makkeda wedding sigaro karoba tau mate tau tuo, wedding, ku imam itu mapeddi ulu, ku niat iko, nakkeda de nawedding. Seddi nawedding sigaro tau tuo sibawa tau mate, magai. Ku imam marejjing apa akkaduai mappangolo, makkeda siddi karoba untuk tau mate, iya sesana, iya makkeda, aja mpasigarui. Makkiro padahal wedding sigaro, mega tu mitau ka naseng iya tau mate koro, masa iya mede tau mate makkeda tawaku iya iya. Jadi masalah. Ini, makanya itu yang penting. Tapi niat, yang penting engka niat, insya Allah. Ini Puang Allah Ta'ala. Ya, waktu itu terima dari kita. Nah, itu kurban itu kan bagi tiga, sepertiga untuk berkurban, sepertiga untuk yang hadiah, sepertiga untuk sedekah. Jadi itu kan tawana paggere, maka kamaki tawana paggere itu diharamkan. Ndak boleh, jadi makkeda tawana ulunna, deka. Iya ni, de tu nawedding yale daging mamata paggere dengan kedudukannya sebagai pemotong. Itu haram hukumnya. Makkeda teko pale, passidekkami atau hadiah. Makanya makkedaki, purani maggere ku, makkeda pole kada lebih hadiah ku lima. Lebih passidekka. De nori namo apa appanna melo tali jaji to. Iya ni ko makkedaki, tawana paggere berarti itu upah. Kurban yang disembelih tidak boleh pakai upah. Tapahami to? Hati-hati ini, Bu Imam. Termasuk ko to maggere karoba itu harus tenang. Suroi te maddeppe, nappa millau doang sebelum niki darana itu dari akkarobangeng lettu nyappalanna. Di situ pintu langit terbuka menunggu. Makanya suruh ki millau doang. Iya ko napaddeppe ni pisona imangnge, nappa natutu matanna cinampa natajengi nappase'na, na iyaro mallo bisui makkoe, iya ko tamai nappa nagere, na de to nasempa massu napettu goro-gorona de nabbau daginna. Iya mi ko massu nappa nagere, mabbau daginna. Itu je kuncinya. Makanya di imangnge alliki piso paggere, aja na bangkung, padai balu mako, Pak, bangkung, makanya bangkung paggere, tania bangkung paggere, Pak, perak oto nakiba bangkung. Tania bangkung, misalnya itu perak mi. Kikiri mestinya beli yang memang parang, karena akan satu dolar. Dolar ka 110 itu Jerman. Bangkung memang to jaji. Lai patarangi mani nakia ki buara wanua. Tapi iya ko maggere ki ciceng mingga tamako. Itu lebih tajam daripada silet. Itu ketoya itu Tramontina. Kemudian ada juga Damaskus, baja Damaskus. Ada juga yang seperti yang saya pakai itu di Jerman. Kalau Tramontina itu Brasil. De'mi nulle kasi ko Pu Imang melli, apa engka 3 juta ellinna, engka 1,5 juta. Iya ko ampallona mi pole napake maggere me nalliang 3 taung de nawekenna. Makanya carana idi masigi e melli bangkung atas nama inventaris masjid, tapi imangnge parakai. Iya ko tasselle imang tetap palette bangkung. Itu lebih mudah. Daripada kasi tuli ero bangkung na tiga tinggi isinna. Iya kira paci jame matoni. Iya naratu limai makkoni lokko cappa'na nappa lai getta makkoe, selesai, langsung napi bukunna. Serre'ni waktu itu. Kalau itu yang dipakai. Pendek, makkoni lampeni. Tapi metto ko tissu siseng le jori, makko nappa panasanya tu de niasa padai honing istilahnya. Mallibumi. Lai pakkoami bang katellu nappa ibali katellu itu sampai 3 tahun dipakai de makunru. 40 sapi tagere de peta ase. Itu boleh. Dan itu baja istilahnya zero karbon. Memang de napamoli darah karena memang bangku memang to jadi. Yo ku idi bessi pera ya kiwa bangku. Isappo niasa, de nulle makanja. Itu memang ada. Makanya mahal. Itu napake arak maggere unta. Itu. Lalu nu tiawan napake. Itu. Satu kali. Karena memang ajar. Aja na masessa kasi olokolo lani matana. Memang kalau biasa lalu karuntu imang dua bangku napake. Nanti lima pernah nak tempor yang kembali suci. Maka apa? Itu jadi masalah. Karena itu bisa menyiksa binatang. Apa itu komatarang ya, bebe pak dia narasi. Madari itu toko sapi menapa gope mako komatarang. Nasaba naseng dini gere. Maka jadi di koto nangka matara tappa serrebani lalo, de bisa di beta itu matu, nama pasti, oh, madari je pale. Itu kalau matara. Makko mati itu bisa, dia rasa itu, sehingga dia tidak merasa sakit. Itu tanya kenapa? Makanya penting juga hati-hati. Apalagi kok kopi yolo nasa tinggi kene. Nasa tok. De nulle marunra sapingnge tanre. Namo maga jagona te manasu de nulle. Tuli pada ni saya. Itu sehingga dilarang. Penutup. Engka tu onrong diterima paddoangeng, malam 1 Rajab, malam nisfu Syaban, malam 8, 9, dan 10 Zulhijjah. Tabbuka pintunna langi ko tu, Pak, pada malam itu. Iya ko millau doang itu te tembus ko langi. Iya ko iya tu napake te millau doang, setiap waktu dia berdoa, dia natinro lettu ele nasa gurutta, Kiai Muhammad Zain Abdul Ghani, mancaji wali iya tu. Apa ijempu jasa'na ko kiburu. Tadde tu ko tulujuna ko kiburu. Makanya tu gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle itu hilang jasadnya di kubur. Pak, iya pasuru itu gurutta Kiai Fathuddin Sukara. Dan saya pernah tanyakan, aga naseng, dia tu gurutta na wali. Tadde memang to naseng. Bapak iya pasuru, pawalunna usapuru tu digaga isa'na lettu yawa. Itu langsung dijemput. Magai engka metto tau, Pak, de namelo natanre tana watakkale. Massakka tane de namelo sholat. Iya ko Suratul Mulk nabaca te de naburu watakkalena, tapi de dijemput jasa. Iya ko sikkirina pasa napake tau de namakabbung. Itu sih, teman. Kawan, tapi ini berarti mana? Saya kira cukup sekian, mugi-mugi dapat berkah Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.